Presyo kan bell pepper asin broccoli nagpapakol na sa 500 pesos ang kada kilo sa merkado publiko kan syudad ni Naga. Iba pang produkto na hale sa Northern Luzon, nanotaran man ang pagmahal na maitatakod subuot sa mga nag-aging raot nin panahon sa rehiyon. Uyan report ni Chris Novello. Nagpuon nang magbakal din mga gagamiton sa panghanda para sa Aldaucan Kapestahan ni Nuestra Señora de Peña, Francia, si Maria kang Naga City. Kabali sa mga inutan niyang binakal ang mga rekado, carrots, patatas, asin ibapa. Alaga din hulit ang may kamahalan ang carrots, asin, patatas. Kung kaya nabawasan subuotan budget niya na nakataga makuta na para sa iba pang mga barakalon. Magabat-gabat ka nagbarawas ning ano. Iyo kaipuan kada kul tao. Sa ngunyan kaya nagpakol na sa 160 pesos per kilo ang presyo kan carrots, ang dati man na 80 pesos per kilo na presyo kan patatas, ngunyan 150 pesos per kilo na. Ang kumon ng mga ginagamit sa handaan siring kan bell pepper asin broccoli, haros nasa 500 pesos per kilo na ang presyo, na dating 200 pesos na ang kada kilo. Mga gikan pasubot ini sa norte na naapekturan ang presyo huli sa nag-agi mga raot ning panahon. Maluya sa uran, madali siya magraot kaya medyo mahal. Posibleng Oktubre pa subuot maghurus ang presyo ka na sambitan ng mga produkto kasabay kan harvest season. Alagad sa ibong kan pagmahal kan presyo ka na sambitan ng mga produkto. Hababa man ngunyan ang presyo kan bawang asin sibuyas na nasa 120 to 140 pesos ang kada kilo. Inasigurar man kan mga paratienda asin mepo na bastante ang supply kan mga barakalon sa merkado publiko kan syudad mantang paparani na ang kapiestahan. Yan ang pigmomonitor ko sa mga dealers medikli na dapat niya po sufisyente. Kapag sufisyente, medyo barato ang maipag-opresyerta na produkto. Kay banan si Jovel Ubiso, Chris Novello, Balitang Bicolandia.